Ora viva pessoal, ora viva, nha nome é Anilton Levy e nhos ser bem-vindo a nha canal e bo ki sta ta ben di primeru vez ki inda ka inscrito, N ta convidou a subscreve na nha canal, clica li sin inscrever, dja bu clica, dipos da riba di Ativa sininhu ativa sininhu nton anos é modi sejam bem-vindos a nha canal nu ta traze nhos li más un vez novidadi kriolu kuzas ki sa ta kontise na mundu kriolu y notísias rápidas ka simé nton nu silisiona li alguns pa nu pasa pa nhos y pa kumesa nu ta traze nhos un novidadi mutu freska artista Platon Borges lansa novu múzika el ki é di Somada mas atualmenti el ta sta na Fransa y nes novu vida E ka skese di múzika, nton inda sta na múzika, inda ben pa nos ki gosta di si trabadju. Nu sta traze nhos li tema Mundu ta Gira, é un novu múzika, dja sta ta sirkula na redi sosial, nton nhos fika ku un txerinhu. Ta gira, gira, Ponteru ta gira, nada é ka igual N prende sipara fake ku real Mundu ta gira. Exatamente, um grandi música ki nhos podi kumpanha dipos na si kanal na YouTube. Pa kontinua, nu ta traze nhos li imajen di videoclip di Hélio Batalha y Elida Almeida. Sima dja nu tinha faladu, dia 14 di fevereru ta ben sai novu tema di Hélio Batalha featuring Elida Almeida ki es da nomi di Final Feliz. Dja nu tene li imajen ki Elida Almeida publika na si redi sosial. Hélio Almeida ta fla ma é un ónra sta na ladu di Hélio Batalha, ma pa el Hélio Batalha é un ser umanu ispisial, el ta admira-l txeu, nton pur isu ta ben ten es kolaborason. I bo ki é fan sertamenti bu sta ansiozu pa bu sabe kuzê ki sta ta ben, né? Nton nu aguarda ki óki sai nu ta ben faze un komentáriu a vólta di múzika. I pa frazi du dia, novu rúbrika ki nu ta traze li dentu des Kuadru, Frazi du dia di oji, nu ta traze nhos li frazi di artista Jay Moreira na un riflekson ke publika na se redi sosial. Nton nu traze es frazi en distaki, ke ta fla, Eu ainda não sou rico de dinheiro, mas sim de boa sensação de que tenho a minha consciência tranquila. Jay un artista ki N ta admira txeu y si múzika é na rap, tanbe na world music, múzika pa internidadi. Si bu ka konxe-l inda, ba obi-l. I si bu ta obi-l poku, obi más, pamodi é múzikas ki ta alivia alma, ok? Kontinua ta faze bu karera sima sénpri bu faze, xeiu umildi i ku kuzas ki ta ben la déntu di bu korason. Gósi nu ta ben pa un mumentu di reflekson. Nu ta traze nhos li artista Loreta ki ta ben faze un reflekson sobri kuzê ki atxa ma kontise na bairu Jamaika. Sertamenti nhos ten konhisimentu des kazu, un akontisimentu ki abala komunidadi afrikana en jeral. Nton artista Loreta publika es vídiu na se redi sosial. 24 horas parado a pensar numa resposta Então vamos fazer rap, que é disso que a gente gosta Não é senhora gente, é disso que a gente gosta Agredir mulheres e ser racista nos vídeos que a gente posta Eu faço isso por gosto, não quero nada de volta Querem mandar pretos para África, gente nada de volta Eu vi os vídeos, é evidente o que aconteceu Como é que é possível não teres a mesma opinião que eu Ou queimaste o fusível ou o teu coração morreu Porcos de merda agredirem uma cota Como é que essa merda não instala revolta Yeah man, bless and fuck them forever man É nós man, ka nu papa kel merda la mas é nós Big. É verdade ki dja pasa alguns dias mas ainda nu ten ki fala sobri asuntu y faze pessoas refleti sobri o mesmu, ok? Nton é por isu ki nu ta traze nhos es tipu di reflexões. Dói demais. Artista Djodje dja konfirma novu single Novu single di Djodje dja sta konfirmadu, un múzika ki ta ben ser lansadu en parseria ku Sony Music Portugal. Artista faze es konfirmason na se redi sosial y múzika txoma Atrevidu. Nton, Atrevidu é novu tema di Djodje ki já já ta ben sta na bu ouvidu, ta ben logu ku un videoclip. Nton, dja nhos oia imajen di kapa, Gósi é aguarda pa lansamentu des tema. Gósi nu ta ben pa un asuntu un poku fóra di órbita artístika, ki é di un kauverdiana ki sa ta mostra se indignason pa u ki kontise na sorteiu di Unitel Tem Mais, sorteiu di Natal di 2018, ki kontise es anu li. Y e ta fla ma e foi injustisadu. Odja es testu ki foi publikadu pa un online, undi e ta fla ma si numeru foi sortiada, mas ma na altura ki es ta txomaba si numeru senpri da okupadu pamodi varius pesoas ku ideia maldoza tenta txomal pa tenta difikulta ligason. Nton. Es brinkadera di mau gostu pô-l perde 1000 kontu. El ta fla ma enpreza ki faze es sorteiu divia blokiaba tudu ligason pa ki numeru sortiadu a primeira staba livri pa ki kuandu enpreza txomaba pa el atendeba y sin ganhaba 1000 kontu. Mas infilismenti ka kontise, e kaba di perde 1000 kontu. Nton es joven sertamenti sta frustradu y é isu ki e ta fla ma e ta ser motivu di txokota djuntu ku si amigus y pesoas ki sabe des akontisimentu. Bon pesoal, dja nu sa ta txiga fin y pa sujiston di videoclip di oji nu ta traze nhos tema Ser Feliz di artista Denis Graça. Y bo ki inda ka é subscrito, N ta konvida-u mas uma vez a subscreve y a klika na sininhu, ok? Y poi gostu. Dja poi gostu? Poi várius gostu. Dja poi? Nton, anos é modi. Fika fixi, ok? Pau!